екінші участокпен беріп жатсыз да осы. Екінші участокпен. Шалқардан беріп келдіңіз ғой жаңа. Жоқ, мені қарасаңшы, мені көзіңізде тұрған, мені қарасаңшы, мені екі бюллетеннен. Мені төртеу мені қараңыз. Қоңырды. Мені қараңыз, екі бюллетеннен ба? Екі бюллетеннен мені. Жоқ, шатасып кету деген болмайды ондай, дұрыс емес. Бәрінің әңгімелері бір керемет қылады. Мен енді бірталай өмір сүріп атырым ғой. Өмір бақи осындай әңгімелерді естейміз. Өзгеріс жоқ. Не будет никаких изменений, потому что я, например, сейчас пришла сюда, все время голосовала на этом участке, а сейчас меня в списках нету. Какая доверенность? Ой, жақсы болған қалаймын, жақсы болған қалаймын. Бірақ өзгеріс болмайды, сол қалпында болады. Еш қалпында болады.